23rd August 1984 nishimi Ttaadc Chengjagai Phaika Chini samung angkha Chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungrenani Chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui talangnani Chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharakhrnani Thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham renani tei obo hai kabangma samung rokno tangei kuchugo talang thangnani bagai Ttaadc Ttaadc Kha Chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini nio kathar salo chung chini dopa hamkraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai